Ай, вино, вино, вино червеноє, Котя буде пити. Ай, вино, вино, вино червеноє, Котя буде пити. Котя буде вино пити, як я пойду землю нити. Слухай на, кумочко. Пішла куми круплі обертати. Ей, де ту? Юй, та позирай, обозвав нього усяко, ну. Ей, не жури, нич не бо, бере собі дзьобне, та й буде то порядок. Я знав, я знав, кум такий. Не годна му тримати. Він такий маленько острый даколи на язык, а зато характером мягкий. Ну, мягкий му. Я не знав, чому. Куме, чуєм, што в Індії як то добре роблять, чує, куме Юрка. Сядьте, як то Чко то розказував? У них така сім'я ізумітельна. Так добре, бо я бо за такого не знав. Як бо то в Індії, чули сте то, што як там в Індії, коли Я бым такі порядки в Індії у нас завів, кажуть, Іванку. Як там коли ся побирають, там дуже сім'ї такі крепкі. Бо коли ся побирають, там молодому дарують ружо, а дівці на чоло цятку ту кладуть. Е, се все добре. А попробуй, а ну. Бо нараз попав туди. А мед кумови побігли. Може, і Между прочим, между прочим, продовженіє, куме, сього. Ну. Тож каже, а кідь, ну, бо всякоє буває. Це хижа то не церква. Так. Деколи ся й розойдуть чоловік і жону, та ті, котра ся другый раз оддає, та їй кладуть кому. Ай. Зарости. Ну, а вона куму нашу не гріхуйте, бо вона у вас Дуже красна у вас кума, дуже. Солодка. І я казав, і Василь каже, всі казали. Всі, ко пробував. Ціле село говорить. Ну. Ціле село говорить, що файна у вас кума. Ну, добре, добре, вижу. Вже видите? Прийшло, вже. А што на неї гойкаєте все? Ай, та вже сте мали привикнути. Оберім та посилуйме кума, най Гомерик перейде. Мало такий має характер. Куме, упийте собі маленько, то вас перейде. Так. Куме, і то дуже не горячкує з того вшыткого. Ну, Любонька, ну, не сердися. Так, мушу. Ви собі лем представте, куме, як кумови Іванови тяжко свою поурядувати пак. Айно. Не є їй. Ож не то, што не є, ож він ся радує, што не є і туй. Туйка. Тепер, ай, бо не видить, то тот ваш непонятный пример. Ні, ні, ож не до неї ся імели. А, непонятный пример. Кумо, бо сі не казала, то нич. Та я, в мене диктофон під столом, я вшытко запишу. О, молодець, усьо кумі передам. Молодець. Што сте туй казали, брехали? І за мене? Усьо. Всьо, піду не буду вас саджати на ту ложку. Ну. Піду впадете і всьо. І буде коргаз.